Assalamualaikum, Syedara. Waalaikumsalam. Na bacut lôn keuneuk tanyong, peue ka neuteupeue gubernur geutanyoe ka meulaén? Ka, insya Allah ka lôn teupeue ka, ka. Jadi, peue komentar rakan terhadap gubernur geutanyoe nyang toh gobnyan kon ureuëng Aceh, tapi ureuëng luwa? Hai peue komentar teuma? Nyang tapeugah bék ék lagot bék nyan. Tapeugah hana ék ureuëng luwa mimpin ék patéh. Namun buet nyan teutap peujak, leubeh göt tapeu-yes ju, tapeu-o ju, oke ju. Jadi pakon jeuet awak luwa dipiléh, TNI malam dari jenderal? Karena menurut awak dari pusat kalon dan termasuk lôn keudroe merasakan hana lé ureuëng Aceh nyang carông untuk pimpin Aceh, hana lé ureuëng Aceh nyang mampu untuk pimpin Aceh, dan hana lé ureuëng nyang bijak nyang bisa untuk mimpin Aceh. Hana lé ureuëng nyang mampu untuk meuselesaikan masalah Aceh sampai noe hat uroe. Nyang na tanyoe carot marot sabe keudroe-droe. Maka jih geucoklah pemimpin Aceh dari ureuëng luwa, dari TNI, jenderal malam. Kira-kira nyang bisa mampu untuk pimpin masalah Aceh. Tapeugah bék, tapeugah ék patéh. Jadi menurut rakan, peue misi sehingga pihak pusat geuutus jeuet keu gubernur geutanyoe sidroe eks jenderal bintang dua? Kon ureuëng cilek-cilek nyan? Ya. Jadi menurut lôn, selaku lôn duek di gampông, tapi lôn perhatikan cit masalah di Aceh nyoe, lôn kalon cit berita di Aceh nyoe. Tujuan nyan adalah untuk menuntaskan masalah korupsi di Aceh nyoe. Masalah korupsi? Maka jih dipilihlah sebagai jenderal untuk pimpin Aceh nyoe, yang mampu untuk memberantas masalah korupsi di Aceh nyoe. Hai pakon lôn peugah lagée nyan, na lôn kutip dari wawancara Pak Karya di channel Serambi Aceh. Nyoe singkat cerita mantong. Jadi masa nyan lôn kalon bak channel nyan, lôn nonton bak channel, masa nyan Apa Karya di Jakarta. Sigohlom nyan neupeugah lé soe Apa Karya nyan? Hai Apa Karya, masa na turi Apa Karya? Menteri Pertahanan GAM. Oh. Di likot wali. Nyoe mantong masa udeb wali, di masa konflik, nyan jabatan gobnyan. Kon ureuëng cilek-cilek hai Apa Karya. Lanjut. Jadi lôn kutip dari wawancara nyan, bahwasanya gobnyan watée nyan di Jakarta. Geuteleponlah Jusuf Kalla. Masa nyan mantong Jusuf Kalla nyang wakil presiden. Pat Waki jinoe? Ya. Hai lôn di Jakarta jinoe. Kheun Apa Karya? Kheun Apa Karya. Jadi geukheun geuseuôt lé Jusuf Kalla, "Hai neujak keunoe bak lôn." Iya, iya. Jadi singkat cerita, jaklah gobnyan Apa Karya bak Jusuf Kalla. Meurumpok lah inan, di langsung mantong geupeugah lé Apa Karya, "Kamoe lôn sangat menyesal berdamai ngon RI, berdamai ngon awak droen." Hai pakon neupeugah lagée nyan? Sampai noe hat uroe di Aceh mantong na ureuëng deuk, mantong na ureuëng gasien, mantong na ureuëng jak meuranto u luwa jak mita raseuki. Aceh gohlom stabil aman. Geuseuôt lé Jusuf Kalla, nyan kon salah kamoe. Hai pakon peugah lagée nyan? Hai, kamoe permintaan awak droen mandum ka kamoe peunuhi. Hai péng 86 triliun nyang ka cair kamoe jok bak droen. Ho neupeuduek péng nyan? Seandai neubagi bak rakyat Aceh mandum, makmu rakyat Aceh péng di nyan. Tapi bék neusalah kamoe, kamoe ka sesuai ngon perjanjian kamoe jok. Nyan carông-carông awak droen, watée uroe nyan dalam perjanjian. Ho neupeuduek, neupeuduek, pakriban neupeugét, neupeugét. Ha, jadi meunanlah singkat cerita nyang lôn kutip dari wawancara Apa Karya. Hai 86 triliun péng hana meuho sampai noe hat. Dah hana ada tanyoe-tanyoe kon tateupeue cit, na angén-angén tadeungoe, tateupeue sabe-sabe, saban-saban tateupeue tanyoe. Na péng nyan. Di ho péng nyan? Jadi peurasa lôn kadang untuk jak tuntas nyan. Seandai jih awak droe tapakek peumimpin lom, kadang untuk nyang jak tuntas nyan hana mungkin. Hai untuk jak awak droe na teupeh Ayah Cut, na teupeh apa, na teupeh Yawa, maka hana mungkin jak tuntas. Ya, namun masalah nyan tetap berlarut hana beres cit. Maka jih kadang geuutuslah sidroe jenderal untuk pimpin Aceh nyoe. Maka kon hana geupeuduli sinyoe sijih jih kan? Maka gobnyan kon hana geupeuduli sinyoe sijih, na hubungan syedara, na hubungan awak droe mak jih, jih ureuëng luwa. Hanya demi kepentingan, demi kebaikan rakyat Aceh, demi kepentingan Aceh, menurut lôn nyang leubeh lagak, leubeh gét. Supaya terungkap tuntas mandum, peue masalah seulama nyoe di Aceh. Pakon di Aceh lagée nyoe. Jadi harapan lôn bak bansa Aceh ban bandum, bék kareuna awak luwa nyang pimpin Aceh, tanyoe meurasa rhot hareuga diri. Jinoe uroe nyoe bék tapike hareuga diri, tapike keubaikan Aceh. Barang gasoe that peumimpin teunama saboh akidah ngon tanyoe, teunama jih untuk peubuet nyang keu gét, harôh tadukong, bék tapike hareuga diri. Man seulama nyoe awak droe hareuga diri, pakriban Aceh nyoe nyang ka ipeugét. Na makmu Aceh. Nyoe taujoe mak bah ureuëng luwa, dari mantan TNI, jenderal malom. Mungkin gobnyan mampu untuk pimpin Aceh, untuk memperbaiki Aceh. Mudah-mudahan mampu gobnyan perbaiki Aceh nyoe. Cuma hana treb dah jabatan gobnyan, nah. Lebih kurang 2 thon, nah. Ya. Mungkin selama 2 thon nyan lah mungkin geutuntas. Ha, nyan beugét-gét toh nyang terlibat, ha, bak was-was. Ulôn hana kupeugah si A, hana peugah si B. Tapi meunan lah kira-kira. Tanda jih na meurasa salah pajoh, pulang. Salah jak riwang, salah cok pulang. Kira-kira jeuet meusé, meusé ju. Kira-kira jeuet, hai, peujiôh, peujiôh ju lé. Meunan lah visi misi nyang lôn baca, nyang lôn kutip dari pemikiran lôn, dari pendapat lôn. Wah, nyoe lagée nyan, oh, gawat kan likeu nyoe, hai gawat bak toe bak nyang na dalam urusan nyan. Nyoe, hai demi kebaikan Aceh harus lagée nyan, harus tegas. Maka geucok dari TNI, harus tegas. Bak nyang pimpin karakter Aceh memang harus ureuëng dari nyang tegas, nyang disiplin. Nyang keu nyan dari lôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.